Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode, an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asing kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita. Pamibion niya to ang Oratio Imperata. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob ang sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Sa kahagadan kan Ubusan family, ni Gemma Nakama and family, ni Claude, ni Lenny, ni Bong and Jing Gapayaw and family, for the wonderful retirement of Anna during her 37 years in service in DepEd, ni Akan Vargas and the Jesus family. Pasasalamat ni Queni Esquivel, ni Sabrina Santillan, as ni Sherry Ann Ante, for good health, ni Christine Molo, as ni Alexus Guard, for good health and finances, ni Sherry Esminia. Pasasalamat ni Maria Dolones Relucio, ni Leo and Cynthia Ramos, for the last day of exam, ni John Oliver A. Cinto. Special na mga kahagadan ni Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano Jr. and family, for the birthday of Eli Tabor by an anonymous. For guidance and the Holy Spirit during exams of John Carl Can Sanchez family. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan ni Judy Remelin Lee to successfully pass the Criminology Board Exam 2025 of John Lloyd Horca
kan Huarca family. For Maria Jessica T. Perez, kan Perez family. For good health of Leticia B. by Anonymous. For guidance and protection and well-being of Christian in taking his egg test, kan Tubalias family. For NCLEX exam of Elswin by an Anonymous. For good health and safety of my family, kan Nolasco family. For success of Munich, ni Lynn Nolasco. And for the eternal repose of the following souls. For Jean, kan Dumikel family. For Catherine, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ki Randy by an Anonymous. Ki Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Yikino, and Andro Juanito. Miriam and Roland Bendon, kan Asopardo and Cantara family. Ki Josefina and Fidencio, ni Rene and Royce. Ki Eduardo Sr., ni Bong and Jinga Payaw and family. Ki Flor de Lisa, ni Mega. Ki Evangeline, kan Barbin and Baldo family. Ki Crispin and Remedios, ni LV Margalio and family. Ki Poibe, Alex, Andy, Ricardo, Fresca, Faustino and Arnulfo, ni Hilda Asaituno. For the 40 days of Annalie, kan Lauta family. Ki Cyrus, ni Leo and Cynthia Ramos. Ki Salvador and Biliesa, kan Magalona family. And, ayun. Diyos maray na aga po, ngunyan iyo an ika-18 na Domingo sa ordinaryong panahon, asin ngunyan man iyo ang St. John Mary Vianney Sunday. Magtirindog po. Nagkulang iyayang mga nasira lang. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, ken Aki, asin ken Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-18 Domingo sa ordinaryong panahon, dahil sa aga sa tuyang isa-celebrar ang kapiyastahan ni San Juan Maria Vianney, ining Domingong ini itinalaga kan simbahan bilang St. John Mary Vianney Sunday, na kung saan pinapahalagahan asin ina-apresyar niya to ang regalo ni mga padi na itinaoso sa tuya dahil ta siya ang patron kan gabos na mga kapadean. Espesyal niya itong ipamibi sa laog kay ning misa sa tuyang mga padi, asin magpamibi man po kita para sa bukasyon. Ngunyan midbidunta, sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kay ning mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birken, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirap malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa lanam na tuwinungan sa mga taong marahay naroon. Inumawi ka rin kita. Sinasamba pinapangunawa pinapasiramatan kita. Huli ka na kulang among kamurawayan. Huli ka na kulang kamurawayan. Kamurang na Diyos sa ating langit mo, sa pamamagitan mo. Kamurang na nakita, Yesu Kristo. Kamurang na Diyos, Kordero ng Diyos, ating karaman. Ika na nagpaparagan mga kasalan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpaparagan mga kasalan, kan kinaban ako ang samo, pagimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ay kasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan urok kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita, kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan, sa mga naghahagad ang daing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo, asin kagsakop, baaguhon, an mga nilalang, asin ang mga binago padanayon. Huli, kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong akit, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Kadakol na bagay sa buhay, nagaro kawaran o may kakulangan. Dawa ang pagtrabaho na mahigos, huli tadai nagdadanay ini pagpapagirumdum sa to, na di isa na magsarig sa kapangganahan o kayamanan, kundi hanapon ang tunay na mahalaga sa satong buhay. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Eklesiastiko. Mayong halaga ang buhay, ang sabi kan parahulit. Mayo nin halaga ang gabos na bagay. Ang buhay mayo nin halaga. Mayo nin halaga ang gabos. Huli takon minsan, ang gabos na ginibo na may kadunungan, pakasabot asin pakaaram, iwawalat man sana sa saro katao,
na daima nagpagal kaiyan. Ini mayo manin halaga, asin sarong dakulang karatan. Anoan makukuanin tao sa pagtrabaho asin pagpagal sa kinaban? Hulitan gabos niyang aldaw panunin kasakitan, asin kulog nin buot. Maski sa banggi, daing pahingalo ang sayang isip. Ini mayo nin halaga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan, madangog nindo ang sayang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Ang tao, binabalik mo sa alpog. Tinataraman mo, bumalik ka mo, mga aki nin tao. Sa saimong atubang, ang 1,000 taon, garusa na sarong aldaw na nag-agi, o 4 na oras nin pagpukas sa banggi. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Pinapara mo ang tao siring sa pangaturugan, garuduot na minatalubo pagkaaga, asin minaburak, pagkabanggi, naluluyos sa nagagadan. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Ipasabot mo sa muya na bilang sanaan sa mong mga aldaw. Tanganing magkaigwa kami nin kadunungan. Sagkod no rin kagurangnan, an sa imong kaanggutan, kahiraki an sa imong mga surugoon. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Pagkaaga panua kami kandanay mong pagkamuot. Tanganing mag-awit kami asin mag-ugma sa bilog niya mong pagkabuhay. Kagurangnan niya mong Diyos, mapasamuyaan sa imong mga biyaya, pauswaga ang gabos ming mga gibo. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Ikaduwang babasahon. Sinasabihan kita ni San Pablo na isipon ang mga bagay sa langit, asin magpundo na sa pamumuhay sa kasalan. Pinapagirumdum niya kita na kay Kristo, ginibo kitang bagong linalang. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, binuhay kamuliwat kaiba ni Kristo, kaya hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Sa nagtutukaw si Kristo sa iyang trono sa tuo ni Diyos. An isipon nindo iyo ang mga bagay duman sa langit, bakong ang mga bagay digdi sa daga. Huli tanagadana kamo, asin ang sa indong buhay, natatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Kung magpahiling na si Kristo, ang tunay indong buhay, kamuman matunga kaiba niya sa kamurawayan. Kaya haleaw na nindo, ang mga kinabano na yaon sa indo, arog kan karigsukan, kausmakan, kamawotan kanlaman, mga maraot na kamawotan sa kakapasluan. Huli taan kapasluan sa ruman na pagsamba sa Diyos. At tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Ang buhay asin katulungan. Ang kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Saro sa mga taong yaon duman, ang nagsabi kay Jesus, Maestro, sabihin man ang tugang ko na hirasan ako kan minanami sa samong ama. Sinimbag siya ni Jesus, lalaki, sisay ang nagibos akong hukom o parahiras kan pagsadili nindong duwa. Dangan inatubang niya ang kadaklan sa kanagsabi, mag-ingat kamo asin maglikay sa gabos na klase nin kalimutan. Ulita ang tunay na buhay nin tao bakong nasa kayamanan, dawa paggura no siya kayaman.
Dangan nag-usipon si Jesus sa inda, kan parabulang ini. May sarong mayaman na nag-ani nin dakol sa iyang daga. Nagsabuot siya, mayo na ako nin lugar na masasarayan kan gabos kong inani. Ano daw ang dapat kong gibuhon? Aram ko na. Nalaglagon ko ang sa kong mga harong-harong, dangan matugdok ako nin mas darakula pa. Diyan ko sasarayon ang sa kong mga inani, asinan iba pang mga sadiri ko. Dangan masabi ako, paladan ako, igwana ako kan gabos kong kaipuhan para sa halawig na panahon. Magpapahayahay na sana ako, magkakakan, mag-iinom, saka mag-uugma. Alagad, sinabihan siya ni Diyos, lulong, ngunyan man sanang banggi, magagadan ka. Sa kisay mapapaduman ang mga tinipon mo. Nagtarampas si Jesus, siring kaiyan ang mangyayari sa mga nagtitiponin kayamanan para sa saindaman sana. Alagad bakong mayaman sa atubang ni Diyos. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Kasuba ko pigpakurukaskas ko supag kantakan pag umabunta. Minamarata pa sa nakita gari. Kamurawayan sa Diyos. So iba na hiling ko, tigpaparahilig so electric fan. Siguro yako sa taas igwang tugaw na yao na tighilig. Pag nagkakanta kita kan, kamurawayan sa Diyos, it is praising God. Nag-uumaw sa Diyos, so dapat aktibo. Bako so, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. So, we must really praise God. Let us take this opportunity to really give glory to Him. Oh, nagkagirimata pa kitang unya na aga ako kasuod ma. Sabi ko baka dahil na ako magi matata nagpaparakulog so, sa kuyang daghan. So, kaya pag mata ko, ginibo ko itong magayuno na sign language prayer. Ano nga ito? Narumduman pa po nindo ito. Dahil na, so enot dahil tataas mo ang kamot mo. Yan. Garibaga nagpapatabang sa mahal na Diyos. Tabangi man po ako sa mga pangangaipo ko. And of course, ibababa mong dikit. Isinusuko mo ang gabos sa iya and idinalaag digdi sa tuyang puso. With all humility, we express our thanksgiving and love for Him. Sige daw, baloon ta daw po. Araw ko na po kayo ni. Yeah. Then, ibababa ta. Silent prayer. Then, place your hands sa indong mga chest. Amen? Nagapot po sa kuya. Kag nadangog niya ining gospel na ini, sabi niya sa kuya, Father, maraot po bang maging mayaman? Kamu daw simbag, maraot bang maging mayaman? Not at all. Sabi ko sa iyo, bako man maraot maging mayaman? Nagiging maraot ang maging mayaman kung mayaman ka sa kadakol na bagay-bagay, sa mga bagay na kinabanon, alagad dukha ka sa pagkamuon. Kaya sabi kan sa rong kasabihan na nabasa ko, with money, nothing follows. But with the love of God and love of neighbor, eternity follows. So, mas magpayaman kita sa pagkamuot sa kapwa asin sa mahal na Diyos. Yan ang direct message kan sa tuyang kagurangan ngunyan sa Ebanghelyo. Kaya sinabi niya sa mga nagdadangog sa iya kay itong panahon, sabi niya sa inda, maglikay, mag-ingat ka mo, asin maglikay sa gabos na klase nin kaimutan. Avoid greed in all its forms. Sabi niya, huli, taan tunay na buhay nin tao, bakong nasa kayamanan. A man may be wealthy, but his possessions do not guarantee him life. So, ano ining inaapod niya tong greed? What is greed? Sa 3rd district, ang apod kay ni kang nadistino ako duman. Pag a person is greedy, they call him susog. Pero sa tuya, baga sa 1st district o digdi sa 2nd district, paslo, timawa, or ang ginamit kan gospel na Bicol term is maimot. Ang nahihiling kong medyo horror sa greed,
Kung i-translate mo sa Bicol, sakim. Ang sarong tawong greedy, sakim. Yan. Or, ganhid sa Tagalog. Kaya bagaan mga tawong ganhid, manhid. Diba? You become, kung ganhid ka, if you are greedy, you become insensitive to the need or needs of other people. Ang pagigidaang greedy or greed, ano ang greed? It is to be possessed by possessions we have or desire to have. When we become attached to the things that we have. And maski da isa mo, attached kang maray duman sa mga bagay na ito. You are also greedy with that. At second, it is to serve money or material possessions instead of using them. Nowadays, it is money that becomes the idol of people. Ganun baga sinasamba na kan tawuan, kwarta, diba? Kaya may ibang tao pag daing kwarta, apektado ang bilog na aldaw. May nagpa-check up da sa doktor, perming nagkukulog ang payo, perming may high blood, prinangka kan doktor, ngayanoy, ara mo ang problema mo, dahi kang pirak. May mga tao baga na, pag daing kwarta, malibong ang payo. Ano po? Yan. Malibong ang payo. Yan. Kaya ang motto ninda, buti pa ang pera. May tao, pero ang tao, walang pera. Yan. Because they serve money instead of using money. Ano ang mga manifestasyon po kay sa tuyang buhay? Number one, a greedy person refuses to help others with their possessions because they don't want to lose their possessions. Yes, ito sabi ko. Hindi sila marunong makipagkapwa. No wonder nobody likes them. Because they become ganhid about everything. They is in their tataong maghiras dahil tahabo nindang mabawasan sa indang possessions. Yan. Ganhid and so manhid. Yan. Second, manifestation. Greedy people will do anything to defend and increase their possession. They will even cheat. They will even hurt people or kill people. Say, sa mga negosyante, yan. Overpricing, hoarding, yan. Cheating, just to increase their possession. Public officials, may mga SOP, kaya ang patinampo na 500 meters, yan. Ang nahahaman sa na po, 100 meters. Yan. Takanya-kanyang credit, debit, kupit. Yan. Kaya baga sabi ni Marcos during his SONA, naghiling po kamo kan SONA, nagdangog kamo kan SONA. Anong sabi ni Presidente? Mahiya naman kayo. Billions of pesos allotted for the flood control project ng gobyerno. Pero dikit sa ng uran, bibaraha kita because of corruption. Diba? Debit, credit, kupit. Kaya nahahaman pa sa na ang tinampo, kakalkal na naman. Tadayda nakapasar, kalidad, substandard kaya sa mga materials. Tapos mga kontraktor, siyempre natada sa inda, diit na sana, nagparaharagad na. Magpuon sa itaas hanggang sa kagawad gayon. Yan. Diba? Yan. That is greed. Pagiging sakim. Another thing, another manifestation kang greed. Greedy people never say that there is enough for them and their family. Sabi sa Bicol, dai nakukontento. Uy, buwana, gusto pa ng God pagparadagdagan. Dahil ko aram kung anoan ang plano. Iyan baga ang kultura na tinutukdo na po ngunyan sa satuyang mga kaakian with all this sa TV show, game shows, pera o bayong. What are the values that we are teaching our children? Deal or no deal? Imagine, nagdyan ka po, nag-intra ka, dahil kang darang maski 5 duling, and now you are being offered 100,000. Pera o bayong?
bayong. Diba? Ngata, gusto mo pang madagdagan? Yan. Nag-abot ng 500,000, pera o bayong? Nagdyan ka, dahil kang kwarta. Titawang ka ng 500,000, ay, no deal. Bayong pa rin, nag-aasa na madagdagan pa. That is a very good picture of greed. We are never contented sa satuyang buhay. Kaya pag nakakamit ako ng tao na I know they have millions, billions of pesos, I am asking myself why. Nga takaipuhan kang tao na bilyones ang sa iyang kwarta. I mean, you can only spend in a day. How much money does one really need in life? Pero ba talagang kaipuhan ta? Di ba? Perhaps, sabi ninda, provisions for the future, for the children, pagpa-eskwela, provisions for the grandchildren. Sabi kan barkada ko na mayaman, ay kung mayaman ka ngayon, Padre, dahil ka mahapot ka iyan. Sabi ko, opo, I am poor, but I am happy. Are you? Maugma ka? Nadakulong ka nga ning kwarta, pero dahil ka na nangangaturog ka kay kwinta kan kwarta mo. If you notice, di ba, pag habang nagrayaman kita, sige man ang halangkaw kan bakod ta. Pero ang pobre dahil nga ning gate, nga, nanok pag nagturog. Kasi say man baya mahabas dyan. Yeah, that's true. Yeah. The problem with some people is that they think they are immigrants in this world. Kaya baga mga permanente na kita digdi sa kinaban. We are just tourists here. Just passing by. Sabi kan sa rong kasabihan na nabasa ko, the world is merely a bridge. You are to cross over it and not to make your dwelling on it. Sarong tulay, nakaipuhan balyuhon. Agihan sana. Pero dahil hanggang magtugdok ng permanenteng istaran sa tulay. Nakahiling ka ng mansyon sa tahaw kan tulay. Wala. So magayunon pong paghurup-hurupan tayo ining hapot na ini. What can I bring with me when I leave this world? Sige daw hapoton taan sa dirita. Anong madadara ko paghali ko sa kinapan? Titulo? Posisyon? Material things? I don't think we can bring them with us. Diba? Naramdaman nindo sa istorya ni Alexander the Great. Ini si Alexander the Great. In history, he was a great, powerful, and very influential and rich leader. Pero ini si Alexander, bago po nagadan, nag-suffer siya ng halawig na helang, lingering illness. And so, nagkaigwa po siyang chance na magibukan sa iyang last will. Inapod niya susarukan sa iyang mga generals who happens to be a lawyer. Sabi niya, ini ang ilaag mo sa sakuyang last will. Number 1, gusto ko, paghali digdi sa harong, pasiring sa simbahan, ang magkarga kan sa kuyang casket. Iyo ang mga doktor, famous and well-known physicians na nag-atindir sa kuyang. Second provision, instead of flowers spread out on the grounds, I want all my treasures, I want all my money that I was able to accumulate while still alive to be spread out sa ground. Taka ito sa inda, pag nagagadanan sa rong tao, hali po sa harong, kadakol na flowers ang tigi-spread out dyan sa aagihan kang funeral entourage. Sabi niya, I don't want that. Gusto ko gabos na kwarta. Bulawan, silver, gold, titles, yung mga lote, iyan spread out dyan. Sabi ko nga tigi-imagine ko kung may araw kayan kayaman na tawong magadan. Tapos iyan sa iyang nasa last will. Dakulon siguro ang madapit, nagsusunod duman sa entourage, tating pupururot sa kwarta, sa titulo. Pangtulo na provision, sabi niya, gusto ko ngayon, nagkakalay-kalay lang ang sakuyang kamot na nakabuka
sa open casket. Ano ba gayaon dyan? Kang hinapot siya kan sa iyang abogado, sabi niya, ngata ko iyan ang gusto mo. Number one, sabi niya, sa mga doktor, kakaning sabihon ko sa tao na ang Diyos na ang may kapangyarihan sa buhay. Dahil ibang tao, no matter how powerful he is, na may kapangyarihan na dugtungan ang buhay. No matter how expert they are, dahil sindang kapangyarihan na dugtungan ang buhay kan sarong tao. Ikadua, flowers. Habo niya kang flowers instead. Obviously, ang gusto niyang mensaheng ipaabot sa mga tao, na dahil kitang madadara, titles, possessions, we cannot bring with us when we leave this world. And of course, open hands. Tanganing sabihon sa mga tao that we were born, we came into this world empty-handed, dahil laog an sa tuyang kamot. And we will also leave this world empty-handed. So, ask yourself this question, what can I bring with me when I leave this world? Please don't get me wrong. It is not bad to grow rich if this happens through just and fair means. Sabi taba ko, maraot maging mayaman. Kung naging mayaman ka dahil ta naghigos ka, dahil ta nagtiyaga ka, dahil kang tawong linamangan, we should not grow rich at the expense of others. Pero kung nagyaman ka, dahil kang korupsyon, dahil kang panglamang mo sa kapwa, yan ang bako magayon. That is greed. Saro iyan na kapasluan, saro iyan na kasakiman. Gusto kan sa tuyang kakurangan that when we grow rich, habang nagyayaman kita, dapat sa kwarta, nagpapayaman man po kita sa mata kan mahal na Diyos by sharing with others sa paagi kan sa tuyang paghiras. And of course, basahon ta daw po by tururog na. By becoming responsible stewards of God's gifts. Mga responsableng tagapagpamahala kan mga bagay na ipinaniwala sa tuya kan sa tuyang kaguragnan. Kaya sabihon tango niyan bago ako magtapos sa salirita, katiwala ako. Mapapagkatiwalaan ako. Amen? Sangaran ka nama, aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Maog man niya itong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Sarabay kita, nagtutubod Ako ako. sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kam panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ning kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsusupay ang pagsarig sa pangataman kan Diyos, buksan po niya to ang sa tuyang puso sa langit doon na Ama, para sa balaog nin kadunongan, tanganing danay niya tong mamidbidan, ang tunay na mahalaga sa buhay. Masabi kita sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadean, asin religyoso, padagos na magpamidbid kang presensya ni Kristo sa bilog na kinaban, huli kan sa indang mapakumbabang pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos magmangno sa mga daing sukat na yaon sa kaurasaan, asing kadipisilan, asin nangangaipok ang satuyang tabang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang satuyang pakipagkapwa sa ibang tao, dai masukol kan sa indang rugaring o trabaho o inierokan,
pamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagsasakit asin nagihelang, makamati kang presensya kan Diyos na sa inyong buhay, asin makasabot ang sa indang inaagihan sarong paagi ning pagkarubay kang ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na mga gadan, mag-ako kang liwanag, katuninungan asing kapahingaluan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, huli ka nagsusupay mong bendisyon. Tabangi kaming maging madunong dapit sa mga rugaring, tanganing day kami maging mga uripon kaili. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Idinudulot niya mo ang harap kasi ang ginaway. Kanin magitap tanong, di mo ay lamayong kasaluran. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganigan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying pabanala, ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakrifisyong espiritual, imuha kami mismo na daing tapos na atang huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin ka. Totoong maninigo asin dapat, patanos sa sinakakaligtas, dadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-ugma sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay ba, kan gabos na anggeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa mga yagayang selebrasyon. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanamuan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
paginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkua, nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat. Ta pinapagkaliko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kayba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaybahanan sa tuyang patron, si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaybahan si San Juan Maria Vianney, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanikong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kita magsabi.
Pagawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Uy nasa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinarauhan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Salakan hawak. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sakramento
sa pagirugtugman sa imong kaligtasan asin pagpapaayo kan sa imong Maluhod po, pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki Seso Kristo sa muya tugang. Asinan kalayunin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawuhan, asing kang bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asing kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan ang tambayi kan daing tapos na tabang ang mga binabago mo huli kan langit no na atang asin sa daing untok na pagsurog sa inda pagkani ko asindang magkamit kan daing tapos na pagtubos huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing formation kan mga kapadean asin pro seminaryo. Natipon yato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 43,777 pesos and 65 centavos. Naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,998 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 12,240 pesos and 25 centavos para po ini sa tada asin Field Mission Sunday. Siring man sa Agosto 4 sagkod 6, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may Paris office ang mga kalag na buot niya to kirumdumon. Anak kolekta niya to ngunya na bulan nin Hulyo hali sa tada canisters, igwang total na 35,535 pesos asin $100. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina o sa mga tao sa likod ang tada canister, tanganing magpuon naman maghulog sa mga ini para sa bulanin Agosto. Sa giraray, ang sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Paris Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, salud, asin disaster risk reduction. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Anonymous, 2,000 pesos. Duwang anonymous na tig 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Hali sa devotee, 500 pesos. Ki Roderick and Elnes de Lavin, 500 pesos. Ki Benitez family, 200 pesos. Asing ki Serisa and family, 100 pesos. Diyos mabalus po. At yan pong 9:30, gigibuhan niya ito ang launching digdi sa Tuya pong parish kang Diamond Jubilee kan sa tuyang diocese, ang Diocese of Legazpi. Maselebrar po kita kan 75 years as a diocese next year, 2026. Kaya ila-launch ta ang celebration kay ini, 1 year preparation and celebration kang Diamond Jubilee, 75 years. At yan pong 9:30 digdi sa tuyang parokya.
So, inibitaran ko man po kamo gabos. Salamat po. Matindog na kita. Salamat sa mga naglingkod sa altar, choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and mga sponsors kan sa tuya pong misa. Ang kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendicionan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa mga Dalangin kinaban, si Jesus larawan sa mga katawan, parayo haraniman, anuman manwan, siya naman yatuon yan. At kararahon na nadaon, na ginawa'y nanakasun. At magabuting bagong kusog, kawani sa kapangapikon. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus larawan sa mga katawan, parayo haraniman, anuman manwan, siya naman yatuon yan. Parayo haraniman, anuman manwan, siya naman yatuon yan. Salamat po. Pasalamatan taman ng mga PSO, Barangay Tanod sa nag-assist po sa tuya sa traffic sa luwa. Salamat po.